Ég heiti María Reyndal og höfundur og leikstjóri að með Guði vasan. Verkið fjallar konu sem svona að hefja sitt síðasta aldursskeið en upplifa sig á besta aldri. Ég heiti Katla Margrét Þorgeirsdóttir og ég leik Ástu. Ásta kona svona á eldri árum sem fær heilabilun og verkið það ferli. Ásta flytur inn í þjónustuíbúð fyrir tilstilli mjög ákveðnar og stjórnsamra dóttur en hún með Guð með sér, sér til hals og trausts. Guð hins vegar ekkert allir það sem hún séður og hún getur ekkert alltaf stóla á hún eins og hún vildi. Ég vil nú helst ekki segja neitt of mikið en ég hvet bara fólk til að sjá þetta því að eins og ég segi það auðvelt að spegla sig í þessu fyrir okkur sem þekkjum til. Þetta mjög áhrifarík saga.